Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat! Endi mubarek üç aylarıñız, mubarek cuma künleriñiz hayırlı olsun inşallah. Allahu Teala bilesiñiz, mına bu aylarda yapqanıñız ibadetlerniñ savabını daa da ziyadece bere. Kerçekten de Allahu Teala cümlemizni o balaban-balaban sevaplardan mahrum eylemesin inşallah. Bunıñ yanında, bilesiñiz, bizde Qırımda mında deyler ki, işte, yaz kelse, sıcaq başlansa, sezon deyler, başqa bir şey deyler. Amma aytayım ki, asıl sezon endi başlandı, endi yavaş-yavaş ortasına kelemiz. Çünki bizim içün sezon mına Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ de buyurğanı kibi, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve baliğna Ramazan, yani bizge Recep ve Şaban ayları bereketli, Ramazan ayı bizge bereketli qıldı. Çünki bunı Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ayta, bizlerge ögrete. Ve bilesiñiz, mına bu künler arasında, işte bu bir sezon arasında bazı geceler bar ki, işte Qadir gecesi kibi, işte inşallah mına bir qaç kün soñra yaşaycamız Miraç gecesi kibi bazı geceler bar, biz onlara kandiller deymiz. Kerçekten de añlağan, onıñ qıymetini bilgen adamlar onı büs-bütün ibadetnen keçireler, çünki qıymetleri pek balaban ve kerçekten de İslâm tarihında balaban bir yer olmaqtadır. Onıñ içün inşallah, mına, tekrarlatan men mında olğanlara bugün çoq aytacaqmız, inşallah, mına, kelecek afta salı künü, endi mayısıñ üçü ola, işte o aqşam, salı künü aqşamı, işte salını Çarşambağa bağlağan gece, inşallah, bizim içün nedir? Miraç gecesidir. Onı unutmañız, onı er yerde aytıñız, er kesniñ haberi olsun. Çünki kerçekten pek müim bir meseledir. Aslında Miraç ve İsra deymiz, Quran-ı Kerimde böyle bir sure bar. Kerçekten de İsra ne demek? İsra, gece yürüyüşü demek. Bunıñ yanında Miraç ne demek? Arapça uruç degen sözden Ortağa peyda olğan, o da çıqış demek, yükselmek demek. Bu nedir? Bu Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ o eski vaqıtlerde sadece bir tarafqa bir ay, qaytışı da bir ay olğan Mescid-i Haramdan Mescid-i Aqsağa alıp barılmasıdır ve anda bitmey. Ve bunıñ yanında da Mirac, yani yükseklerge bütün semalarnı körüp, kene de Allahnen körüşüp, ondan soñra bizge qaytmasıdır. Ve inşallah bugün biz bu meseleyi añlatmağa tırışacaqmız. Allahu Teala Quran-ı Kerimde İsra suresiniñ birinci ayetinde şöyle buyura, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Subhanellezi Esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsallezi barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Ne demek bu? Allah bütün noqsanlıqlardan münezzehtir ve O, Öz qulunı, yani Hazreti Muhammedni sallallahu aleyhi ve sellemni Mescid-i Haramdan, işte Mekke, Kabe hacılarnıñ barğanı yerden Mescid-i Aqsağa, işte Qudus taraflarda olğan Mescid-i Aqsağa, etrafı bereketlengen olğan Mescid-i Aqsağa alıp bardı. Ne içün? Öz ayetlerini oña köstermek içün. Yani gizli, saqlı olğan perdeleri açmaq içün Hazreti Peyğamberimizni qabul etmek içün anda alıp bardı. Şübhesiz ki, Allahu Teala er şeyni körgen, er şeyni eşitkendir, dep buyurğan. Kerçekten Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yaşamına baqqanımız vaqıt, bilesiñiz, işte, eñ başta davet qayda? Mekkede başlağan edi. Pek qıyın bir vaqıt edi. Vaqıt pek qıyın, pek çetin. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge aytılmağan laflar, aytılmağan sözler, yapılmağan işkenceler qalmağan edi. Bunıñ yanında, bunıñ yanında, kerçekten de musulmanlarğa bir boykot etilgen edi. Üç yıl sürgen bir boykot bar edi, bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabelerimiz aşamağa bir şey tapıp olamay ediler, qursaqlarına, midelerine taşlar baylap. Alıp ana otlarnı, quru yapraqlarnı çiynep, o şekilde yaşay ediler. Amma kene de oz davalarından hiç bir vaqıt vazgeçmey ediler. Ve endi aynı o yıllar içinde biz huzun yılı deymiz, keder yılı deymiz, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem er daim oğa yardımcı olğan, oğa qol tutqan emcesini, ondan soñra er vaqıt oğa destek olğan Hazreti Haticeyi apayını coyğan edi, onlar bu dünyadan ketken ediler. Ve oğa biz İslâm tarihinde huzun yılı deymiz, keder yılı deymiz. Yani qıyın bir vaqıt. Ve o aralarda Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, endi vahiy kelmesi de kesilgendir. Yani vahiy nedir? Allahu Teala ayetleri bilesiñiz, 23 yıl içerisinde Hazreti Peyğamberimizge keldi. İşte o aralarda bir kelmegen qalğan edi, kelmegen edi. Ve endi bazı inanmağan adamlar başladılar Hazreti Peyğambernen külmege. Dediler ki, kördiñizmi, dey, Allah onı taşladı, Allah onı bıraqtı, o, onnen körüşmey, dep öyle laflar etmege başladılar. Amma eñ qıyın vaqıtta, tabiy ki, Allahu Teala er şeyni körgendir, er şeyni eşitkendir, Allahu Teala Hazreti Peyğamberimizni eñ üst maqamlarğa, hiç bir insannıñ, Hiç bir melekniñ, hiç bir peyğamberiñ barmadığı yerlerge alıp bardı. O mesele nasıl oldu, bilesiñiz. Endi vaqtı haqqında bir ihtilâf bar, amma asıl olğan böyle bir yolculıq oldu. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemin şerh-i sadr deymiz oğa, şerh-i sadr, yani köksüñ yarılması meselesi bar. Yani bir yolğa çıqacaq Hazreti Peyğamberimiz, onı oğa hazırlamaq kerek ve Hazreti Cebrail kele, aleyhisselâm, meleklernen ve anda onıñ böyle bir maneviy operatsiyadan keçireler, yüregini alıp da temizleyler, yuvalar. Bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimiz süt anası vaqtında olğanı vaqıt, Halimeniñ yanında olğanı vaqıt, kerçekten de öyle bir operatsiyadan keçken edi. Bazı rivayetlerge köre, alimlerge köre, işte, Miracqa barmadan da evel Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir operatsiyadan keçken edi. Kerçekten de Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge soraylar, bu nasıl olur? Yani bizim añlağanımız bir şekildemi bir operatsiya ya da başqa türlümi, nasıl ola dep sorağanları, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem külümsep öyle cevap bergen. Degen ki, bu operatsiya aslında Allahu Tealânıñ, işte meleklerin yolunen insannıñ yüregine bir nur yollamasıdır. Bir nur yollamasıdır. Ve kimge o nur yüregine kelse, o de endi yalan dünyadan uzaqlaşa. Ölmeden ölümni tüşüne. Ve bu dünyadan qolunı çekip aslında büs-bütün özüni ahiretke böyle yöneltse bile. Yani demek ki, Peyğamberimizge öyle bir maneviy bir operatsiya yapılğan. Ondan soñra Hazreti Cebrail, bilesiñiz, anda bir Burak degen, aslında arapça berk ne demek, bu şimşek manasına kele, kerçekten Burak degen bir tane ayvançıqnı ketire Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge. O Burak degen hayvan, Peyğamberimiz añlatqanına köre, eşekten yüksek. Amma, işte, qatır deyler, at dey, at deyik biz onı, attan daa alçaq, kiçkene olğan bir ayvandır. Bem-beyaz bir tütse, bem-beyaz ve uzunca, uzun. O qadar uzun ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne añlata? Dey ki, adımını, ayağını közüñizniñ körecegi eñ uzaq yerge atıp öyle areket ete. Yani pek tez bir vasıta, Hazreti Peyğamberimizni alıp baracaq pek tez bir vasıta. Peki Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem öz başına mı bardı? Yoq, muhterem cemaat, yanında Hazreti Cebrail bar edi. Hazreti Cebrail bar edi yanında. Çünki er vaqıt aytamız, bir yolğa çıqacağıñız vaqıt öz başıñıza bir yolğa çıqmañız. İlla ki yanıñızda bir dostuñız olsun. Çünki eger birisi yolğa çıqsa ve yanına bir kimseni almasa, demek ki onıñ yanında kim olur? Şeytan. Şeytan olur, doğru aytasız. Yani ekincisi illa ki şeytan olur. Onıñ içün bazı vaqıtlerde yolğa çıqqanıñız vaqıt, deñiz ki, ya yanımda bir dostum olsun. Yani kerek olsa anda aşını, nesini tüşünmeñiz, biliñiz ki, birisinen barmañız siziñ içün daa bereketli olur ve daa hayırlı olur. Bunı iç bir vaqıt aqlıñızdan unutmañız, çıqarmañız. Ondan soñra Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kerçekten de tez bir şekilde, tez bir şekilde Mescid-i Aqsağa bara. Anda barğanı vaqıt Allahu Teala onıñ maqamını, onıñ derecesini köstermek içün bütün peyğamberlerin. Ne qadar peyğamber olsa, bütün peyğamberlerniñ ruhlarına namazı qıldıra kim? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan soñra da anda işte Mirac degenimiz böyle yuqarığa köterecek bir araç, vasıta ketirile. Yani öyle añlatıla ki, deyler ki, işte insan ölgeni vaqıt da aynı şekilde işte gözleri baqqanı vaqıt, yani ruhunıñ yuqarığa çıqışını köre ya, aynı o şekilde bir mirac degen bir şey ola. Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yedi tane bilesiñiz qat sema bar. Yedi tane qat sema bar. Er birisine Hazreti Cebrailnen, aleyhisselâmnen, keteler. Barğanları vaqıt birinci semağa baralar. Birinci semada baqsalar balaban bir qapı öglerinde. Ondan soñra Hazreti Cebrail anda seslene, selâm bere, dey ki, Açıñız, biz keldik. Andan bir ses soray, dey, yanında birisi barmı? E, dey, insanlarnıñ eñ hayırlısı Hazreti Muhammed aleyhisselâm bar. Oğa endi vazife berildimi? dep soraylar. E, berildi, dey. Ondan soñra qapu açıla. Qapu açılğanı vaqıt anda bir adam tura, adam tura ve yanında bir talay çoq adamlar bar. Endi bu adam Sağ tarafına baqsa, külümsey, quvana, sol tarafına baqsa, kederlene, ağlay. Ve Hazreti Peyğamberimizge de dey ki, Ey, hayırlı evlât, dep böyle seslene, öyle laf ete. Hazreti Peyğamberimiz andan çıqqandan soñ, Hazreti Cebrailge soray, Ya dey ki, Cebrail, bu adam kim edi? Kim edi? dey. Hazreti Cebrail añlata, dey ki, bu Adem aleyhisselâm edi. Peki, dey, niçün, dey, Adem aleyhisselâm, bu qadar adam bar edi etrafında, sağ tarafına baqqanı vaqıt, niçün külümsedi, quvandı, sol tarafına baqqanı vaqıt, niçün ağladı, kederlendi, dep soray Hazreti Peyğamberimiz. O zaman da Hazreti Cebrail açıqlay, dey, sağ tarafına baqqanı vaqıt, hayırlı olğan, salih olğan, Allahu Tealâyı tanığan, ibadet etken qullarını, işte öz evlâtlarını, ümmetini körgeni içün onlara baqqanı vaqıt quvana, küle. Amma sol tarafına baqqanı vaqıt günahkâr olğan, kerçekten de doğru yoldan ketmegen olğan evlâtlarını, öz ümmetini körgeni içün o aynı şekilde ağlay. Ve ondan soñ Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cebrailnen öyle aytqanım kibi yedi, yedi tabaqa keçeler. İşte, birinci tabaqada Hazreti Adem aleyhisselâm, ekinciside Hazreti İsa aleyhisselâm, ondan soñra üçüncisinde baqqan vaqıt Hazreti Yusuf bar, dördüncisinde İdris, beşincisi Harun, altıncısında Hazreti Musa bar ve yedincisinde Hazreti İbraim aleyhisselâm bar. Ve kerçekten de er biri, er biri aynı şekilde, işte, sağ tarafına baqıp küleler, sol tarafına baqıp ağlaylar. Ondan soñra da Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellem, de anda, tabiy ki, bu yolculıq sırasında bir talay meseleler başına kele, bir çoq şeyniñ perdesi açıla, körüne. Baqa ki, kim işte fitnenen oğraşsa, onıñ nesi ne olacaq, cezası ne olacaq, kim bir yahşılıq etse, onıñ mukâfatı ne olacaq, er şeyni köre. Amma Peyğamberimizniñ bir niyeti bar. Yaşamımıznıñ niyeti kibi nedir? Eñ sevgilerin sevgilisi olğan Allahu Tealânen körüşmektir. Onıñ içün çoğu şeylerni böyle abaylamay, çoğu şeylerge qulaq asmay yolda ketken vaqıt. Böyle añlatıla ki, işte, bir böyle bir misal bereyim, endi Hazreti Peyğamberimiz Hazreti Cebrailnen anda ketkende, bir tane qart apay, bir tane qart apay seslene, Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed dep, amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o qadar Allahnen körüşmege aşıqa ki, yani oğa pek qulaq asmay. Ve ondan soñra Hazreti Cebrail açıqlay, dey, bilesiñmi kim bolğanı bu? Bu, dey, qart apay aslında, dey, dünya yaşamıdır, dünya hayatıdır. Sen oğa, dey, qulaq asmadıñ, sen oğa baqmadıñ bile, dey. İnşallah, dey, ümmetiñ, dey, dünyalıq arqasından çapmaz, dey. Amma baqqanımız vaqıt, kerçekten de, mına dünya degen şey, bazı alimler öyle açıqlay, deyler ki, qart bir apayğa oşay, qart bir apayğa oşay. Amma biz er vaqıt oña, işte, altınlar taqamız, er vaqıt süsleymiz, ziynetleri taqamız. İnanıñız ki, bu dünya böyle bir qart bir apay er kesnen nişanlana, amma iç kimsenen evlenmey deyler, çünki kimsege qalmay degenday. Ve kerçekten de anda da öyle bir misali keçe. Ondan soñra Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte Sidretül Munteha degen bir yerge keldi. Sidretül Muntehaya baqqan vaqıt sidre aslında öyle biz onıñ manasını. Añlayıp olamaymız öz aqılımıznen, er şeyni quşatqan balaban bir terek eken, terek dayın bir şey. Ve kerçekten anda kelgeni vaqıt, endi Hazreti Cebrail aleyhisselâm toqtay. Dey, bundan soñ men ögge barmaycam. Çünki, dey, men bir adım, bir adım ögge barsam, yanarım, dey. Yani, hiç bir melek bile anda barıp olamay. Amma Hazreti Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellemge, yollar açıla ve o anda bara. Hazreti Cebrail arqada qala. Ve anda Hazreti Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Allahu Tealânen körüşe. Körüşkeni vaqıt, bilesiñiz, biz er vaqıt namazda oquymız, doğrumı? Et-tahiyyatü lillahi ves-salavatü vet-tayyibat. Peyğamberimiz bu sözlerni ayttı. Ne demek bu? Bütün güzellikler, bütün maqtavlar, bütün salâvatlar kim içün? Allahu Teala içündir, dep buyura. Ondan soñra Allahu Teala cevap bere, Es-selâmu aleyke ya eyyühen-nebiyyu ve rahmetullahi ve berekâtuh. Selâm saña olsun, ey Allah'ın Rasulü, Allah'ın Peyğamberi, bereketi, selâmı seniñ üzerinde olsun, dep buyura Allahu Teala. Amma Hazreti Peyğamberimiz er vaqıt bizni tüşüngen, bizlerniñ içün er vaqıt köñül bergen, Ümmeti, ümmeti, yani ümmetim, ümmetim dep bağırğan Hazreti Peyğamberimiz, tabiy ki, bizlerni unutmay ve ne ayta? Es-selâmu aleyna, yani bizlerge selâm olsun, ya Rabbim, ve alâ ibadillâhis-sâlihin, ve salih olğan qullarıñ üzerine selâm olsun, dep buyura. Bunı eşitken Melekler episi ne aytalar? Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh dep aytalar. Kerçekten de bunları biz er vaqıt namazlarımızda oquymız. Bu aslında baqqanımız vaqıt Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ ve Miracın aslında qısqasıdır. Yani kerçekten Peyğamberimiz Allahnıñ yanına barğanı vaqıt bile bizler içün istegendir. Ve bunıñ yanında, tabiy ki, bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraçtan boş qollarnen qaytmağandır. Bazı rivayetlerde keçe, kerçekten, eñ balaban bizge aslında bir lütuf olğan Allahtan namazdır. Kerçekten, eñ balaban lütuf namazdır. İnsanlarnıñ çoğu onı añlamay. Añlamay, dey, ya işte, bazıları dey ki, qıyın dey qılmağa, bazıları başqa bir şey deyler. Amma o qadar balaban bir lütuf ki, er vaqıt açıqlaymız. Mına siz mına mında oturasıñız, ey, mına şu mında oturasız mında. Siziñ qazanğanıñıznı dışarıda hiç kimse qazanıp olamay. Siz başıñıznı secdege qoyğanıñız vaqıt, yerge qoyğanıñız vaqıt, siz dünyanıñ eñ bay adamısıñız. Kimin ne qadar milliardları olsa bu dünyada, siz onlardan baysıñız. Çünki siz başıñıznı yerge qoyğanıñız vaqıt, Allahu Teala ondan ziyadesini sizge bere. Ve Allahu Teala bizlerge o qadar çoq nimet bere, amma kerçekten de çoğumız nankörlük ete. Biz onları körmeymiz. Ve kerçekten de Allahu Teala işte rivayetlerde keçkeni kibi insanlarğa beş vaqıt namaz degil, aslında köstermek içün qıymetini ne ne qadar? 50 vaqıt namaz meselesi keçe rivayetlerde. Ondan soñra Hazreti Peyğamberimiz onı beş namazğa indirilgeni añlatıla. Amma mında nedir ki, Allahu Tealânıñ rahmetini köstermek içün. Aslında biz gece-kündüz ibadet etsek, biz Allahu Tealânıñ bergen nimetiniñ qarşılığını berip olamaycağız, ağalar. Bir tek közümizniñ, qulağımıznıñ qıymetini biz berip olamaycaqmız, tölep olamaycaqmız. Mına şu yanğan küneşin biz qıymetini tölep olamaycaqmız. Amma çoğumız bunı añlamay ve Allahu Teala kene o qadar rahmetli ki, siz beş vaqıt namaz qılasıñız, Allahu Teala sizge 50 vaqıt qadar sevap bere mına şu Miraçtan soñ. Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kerçekten de Miraçtan qayta. Miraçtan qaytqanı vaqıt üç tane, üç tane ediye ketire. Üç tane ediye ketire, üç tane ediyeni, nedir bunlar? Birincisi, ağalar, Bu Baqara suresi degenimiz soñ üç ayeti. Bizim millette daa ziyade biz Amenar-Rasulü dep bilemiz, onı oquymız er vaqıt. Qarbabalarımız, mına, laf etken qarbabalarımız er yatsı namazından soñra onı oqurlar. Çünki kerçekten balaban bir qıymeti bar, balaban bir küçü bar o ayetlerin. Ve Hazreti Ali, yañlış hatırlamasam, Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, ayta ki, dey, kim, dey, Yatmadan evel Amenar-Rasulüyi oqumasa, onıñ dey aqlı noqsandır dey. Başı çalışmay dey. Başı çalışqan adam illa ki yatmadan evel Amenar-Rasulüyi oqulı. Onıñ içün bizim qarbabalarımız, maşallah, er vaqıt onı tesbihattan soñ, yani imamğa oquttıralar, oquylar. Bunıñ yanında da, kerçekten, Peyğamberimiz ikinci. balaban bir ediyenen Allahtan keldi, o da nedir ki, kim şirk yapmasa, yani Allahğa ortaq qoşmasa, qoşmasa, onlar nedir? Cennetke kirecek olğan. Yani illa ki, yani adam er ne qadar günahkâr olursa olsun, Allahu Teala onıñ günahını bağışlanacağını ve kerçekten de cennetke kirecek. Baqıp tüşüñiz, ne qadar balaban bir nedir? Hediyedir. Ve üçüncüsü, bizim dünyanen alâqalı olğan eñ balaban hediye nedir? Namazdır. Namazdır. Niçün? Çünki namaz musulmannıñ nesi? Miracıdır. Çünki namaz, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanı kibi, Es-salâtu imadud-din dey. Yani namaz, diniñ diregidir. Onıñ içün, ağalar, baqıñız, er ne qadar siziñ malıñız, mülküñiz ne çoq olursa olsun, farqı yoq, ağalar. Eviñiz, neñiz, eger siz namazı qılmasañız, eger siz Allahqa işanmasañız, eger siz ibadet etmeseñiz, bunlar episi O bütün dünyağa barğanıñız vaqıt başıñıza yıqılacaqtır, başımıza yıqılacaqtır. Bizge yük olacaqtır. Amma eger biz mına namazlıq qılsaq, Allahnı tanısaq, Onıñ qarşısında başımızı secdege qoysaq, o vaqıt bunlar bizim içün hayır olacaqtır. Çünki neçün? Çünki duvar dayın böyle sağlam bir diregimiz olacaq, dayanğımız olacaq, qılğanımız namazlar ve bütün o işlegenimizniñ de bir hayrı olacaqtır. Pek balaban bir nedir o bizim içün? Nimettir. Ve başta ayttım da işte, Miracın niçün sebep olğanı, yani niçün yapılğanı meselesinde, anda ayttıq biz, kerçekten de bazıları Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge ne yapa ediler? Küle ediler. Ya işte Allah onı taşladı, bıraqtı degen şey. Ondan soñra ne vaqıt ki bu beş vaqıt namaz endi bu şekilde Bizlerge farz olunğandan soñra, Hazreti Peyğamberimiz namazğa turğanı vaqıt, musulmanlar namazğa turğanı vaqıt, endi anaları açulap, açulanıp yüre ediler, dediler ki, a, işte Allahnen laf etmege turdılar bunlar, dep. Kerçekten, çünki bizim namazımız, ağalar, aslında Allahğa bir yöneliş, o, bizim bir miracımızdır. Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qayta miractan. O qadar tez bir vaqıtta bu ola ki, aç közüñ, yum közüñ, öyle aytayım. Çünki Allah içün zaman degen meselesi yoq. Allah zaman içinde zaman yaratır sevgili quluna. Ve aytalar ki, işte, qumandan daha alınğan suvdan, işte, suvu daha ne, çalqalana eken. Yani o qadar tez Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artqa qaytqan. Ve ertesi kün endi insanlar, müminler bu mücize, çünki Peyğamberimizge eñ balaban lütuf, hiç bir peyğamberge öyle bir şey berilmedi, hiç bir peyğamber bile anda, melek bile anda çıqmadı. Añlaysızmı? Ve Peyğamber bunı musulmanlarğa aytqan vaqıt, musulmanlarnıñ tabiy ki yüregi quvançtan böyle quvana, tola yürekleri, amma inanmağan adamlar deyler ki, ay, yoq, dey, öyle bir şey yoq. Eñ başta kimge? Hazreti Ebu Bekirge keleler. Hazreti Ebu Bekirge deyip keleler, deyler ki, mına, eşittiñmi, dey, Hazreti Peyğamber Miraçqa barğan, Kudüske barıp kelgen, Peyğamberimiz daa evel hiç anda barmağan, hiç o taraflarğa barmağan. Peyğamber, Hazreti Ebu Bekir ne degen? Eger o, Peyğamber öyle aytqan olsa, doğrudır, haqtır degen. Onıñ içün Hazreti Ebu Bekirniñ bir sıfatı bar, ne deymiz biz oğa? Sıddıq deymiz. Sıddıq ne demek? Doğrulağan ve doğru olğan kerçekten. Allah ondan razı olsun. Ve ondan soñra da keleler kene de Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, deyler ki, kontrol etecekler, bizim adamlarnı bilesiñiz, illa, illa ki, öyle işte bardım, keldim degen mesele olmaz, illa ki, er tarafı soracaqlar, barğan olsañ, sen neni kördiñ, anda ne bar, endi onlar barğan adamlar, onlar er vaqıt bu karavanla bir ay o tarafa, bir ay arqağa bara ediler, eki ayda baralar, onıñ içün bir adamın bir gecede anda barıp kelmesini işanmaylar. Ve Ve muhterem ve aziz cemaat, onlar onları sormağa başlağanı vaqıt, tabi ki, Peyğamberimizniñ canı sıqıla, çünki tez bir şekilde aşığıp yapqanı içün pek qulaq asmağan edi etrafına. Amma Allahu Teala yardımsız taşlarmı? Taşlamaz Peyğamberini. Sanki közleriniñ ögünde böyle bir televizor dayın er şey kösterile, bütün suallerge Hazreti Peyğamberimiz doğru-doğru cevaplar bere, anda da er kes şaşıra, kelecek karavannıñ İşte ne vaqıt kelecek daa yolda olğan karavannı da haber bere, er kes, tabiy ki, oña şaşıralar. Amma, muhterem ve aziz cemaat, daa fazla sozmaq istemeyim. Mında aytmaq istegenim bir şey bar. Aslında, İsra degen bir şey, gece yürüyüşi dedik. Bu, bizge balban bir derstir. Bütün musulmanlarğa derstir ki, onıñ içün biz er vaqıt kandillerleri keçirermiz. Hiç bir vaqıt bu olaynı, bu mevzunı unutmamız. Niçün? Çünki, ağalar, bizim yaşayışımız da bir yürüyüştir. Biz de Allağa doğru ketemiz. Ve bizim niyetimiz de Miraçta olğanı kibi eñ yüksek mertebelerge çıqmaqtır. Amma baqıñız, bu yaşam degen şey kerçekten bir qaranlığı olur, bir aydınlığı olur. Amma biz, işte añlattım, Peyğamberge o qadar sıqıntılar berildi, o ne yaptı? Aqıllı, sabırlı areketler etti. Ve ondan soñra Allahu Teala alıp da onı eñ yüz mertebelerge çıqardı. İnşallah Allahu Teala mına şu üç mubarek aylarımıznı mubarek eylesin, inşallah. Mına şu üç aylarda bizlerge kerçekten çoq savap qazanmağa nasip eylesin. Mına merhamet aktsiyalarımız da devam ete, balaçıqlarğa yardım eteyik, qartlarğa sayğı-hürmet köstereyik. Bunıñ yanında da cümlemizni kerçekten Peyğamberni Quvandırğan, küldürgen, ağlatqanlardan eylemesin, inşallah. Allahu Teala bütün muratlarıñıznı bersin, cümlemizni sağlıqlı, selâmetli bir şekilde Ramazan ayına yetkizdirsin. Cümlemizge amanlıq, tınçlıq, selâmetli bir vaqıtta öz Vatanımızda yaşamağa nasip eylesin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin bi rahmetike ya erhamer rahimin.